Merhabalar. Paylaşımımıza geçmeden önce bir düşünün. Hayatınızda gerçekten huzur bulduğunuz bir yer var mı? Eğer varsa, o yerin içsel bir huzur değil, dışsal bir ortam olduğunu düşünüyor musunuz? Günümüz dünyasında günün stresinden ve kaygılarından kaçmak için gerçekten zaman ayırabiliyor muyuz? Kendi ruhunuza danışmak için zaman ayırdığınızda gerçekten kim olduğunuzu ve neyi istediğinizi keşfedecek misiniz? Bu kadar yoğun bir yaşamda içsel farkındalık sağlamak mümkün mü? Hayatınız düzenlerken zihinsel bir dinlenmeye, meditasyona ve içsel huzura ne kadar yer veriyorsunuz? Ve bu konuda eksik olduğunu hissediyor musunuz? Bu 4 sorunun hepsine olumlu bir geri dönüş sağladıysanız mükemmelsiniz. Ama tereddütlerimiz varsa şimdi birlikteyiz ve çözümlerin ele alındığı paylaşımımıza hoş geldiniz. Marcus Aurelius diyor ki, gidebileceğiniz hiçbir yer kendi ruhunuzdan daha huzurlu ve kesintisiz değildir. Kendi ruhunuza danışmak için geri çekilin ve sonra sizi bekleyen şeyle yüzleşmek için geri dönün. Durup düşünmek lazım. Marcus Aurelius, milattan sonra 161'den 180'e kadar Roma imparatoruydu. Kendi zamanındaki 5 iyi imparatorun sonuncusu olarak kabul edilir. Yaşamda huzur arayışını sürekli savunduğu meditasyon olarak bilinen bir dizi, otobiyografik yazı yazdı. Meditasyonları genellikle erken kalkmanın ve günü yakalamanın önemini vurgularken, ayrıca kayıtları sayesinde içe çekilmek ve sakinleşmek için zaman ayırmanın önemini de vurguladı. Gece rutininin nasıl olduğuna dair makul bir fikrimiz var. Bu videoda Marcus Aurelius'un gün içinde ruhen nasıl savaştığını ve bu rutini modern hayatlarımıza nasıl uyarlayabileceğimizi inceleyeceğiz. Dış uyaranları ortadan kaldırın. Marcus Aurelius, istediğiniz zaman kendinize çekilmenin sizin elinizde olduğunu söyler. Marcus Aurelius'un akşamlarını bağlantıyı kesmek için kullandığı bilinir. Özellikle her günü son günümüzmüş gibi yaşamamızı tavsiye eden felsefesiyle bilinir. Ayrıca kendini yenilemek için, kendi zihninde geri çekilmek için zaman ayırmaya inanır. Bunu stresten veya olumsuz duygulardan kurtulmak için bir çaba olarak yapmıştır. Dış uyaranlardan bağlantıyı kesmek ve iç gözlemde değer aramak gereklidir. Dış uyaranlar, vücudun dışındaki değişiklikler veya duyular aracılığıyla bize iletilen bilgilerdir. Günümüzde özellikle insanlarla ve teknolojiyle etkileşime girdiğimizde sürekli olarak dış uyaranlarla karşı karşıyayız. Modern toplumumuzun yüzeysel taleplerini karşılamak için kendimizi aşırı yüklüyoruz ve günlerimiz görevler, taahhütler, toplantılar, e-postalar ve son tarihlerle dolu. Özgürlüğümüzü ve gönül huzurumuzu kaybediyoruz. İş ile kişisel yaşam arasında denge kurmaya çalışsak da eve yorgun, bunalmış ve stresli dönmemiz kaçınılmazdır. Gece rutinimiz genellikle sosyal medyada vakit geçirmek, televizyon izlemek veya son dakika e-postalarına yanıt vermekle geçer. Bu yüzden uyarıcıları azaltmalı ve zihnimizi düzenlemeliyiz. Gece rutininiz kendinize ayırdığınız zaman olmalıdır. Bu, alıştığınız akşam aktivitelerinin çoğunu ortadan kaldırmak ve bunları gerçekten size yardımcı olacak yenileriyle değiştirmek anlamına gelir. Bağlantınızı koparın ve kendinize odaklanın. Bu, yatağa girmeden en az yarım saat önce teknolojiyi uykuya yatırmak ve huzur aramak anlamına gelir. Bu, rehberli 5 dakikalık bir meditasyon kadar basit olabilir. Bir vücut taraması veya nefes egzersizi, farkındalık meditasyonları, aşırı aktif bir zihni sakinleştirmeye ve fiziksel bedeninize uyum sağlamaya yardımcı olur. Bu tür meditasyon, kendi içimizde bir inziva olabilir ve bunu gece rutininize dahil etmenin etkisi inanılmaz derecede faydalı olabilir. Meditasyonun kaygıyı azalttığı, ruh halini iyileştirdiği ve ayrıca uykuyu önemli ölçüde iyileştirdiği bilinmektedir. Yatma öncesi rutininiz, yoğun dünyadan bir mola ve TV şovları maratonlarına dalıp video oyunları oynarken huzurlu benliğinize çekilmek olmalıdır. Arkadaşlarla takılmak veya sosyal medyada gezinmek kişisel bir mola gibi görünebilir. Ancak bu aktiviteler aslında huzura ulaşmanıza yardımcı olmaz. Aksine
sizi onu bulmaktan alıkoyar. Uyku önemli olsa da genellikle yeterli değildir. Yoğun bir günün ardından sizi yeniler. Gerçekten rahatlatıcı bir gece rutini, zihninizin kapanmasına izin veren bir şey içermelidir. Fiziksel egzersiz yapın. Marcus Aurelius, bir adamın vücudunun sahip olduğu güzelliği ve gücü görmeden yaşlanmasının utanç verici olduğu düşüncesindeydi. Marcus Aurelius, yaklaşık 2000 yıl önce yaşamış olmasına rağmen fiziksel egzersizin önemini anlamıştı. Sağlıklı bir vücut olmadan sağlıklı bir zihnin var olamayacağına inanıyordu. Stoacılar, basit bir egzersiz rutininin bile bize azim, kendini geliştirme, disiplin, zorlukların üstesinden gelme ve özgüven oluşturma gibi erdemli yaşam becerileri öğretebileceğine inanıyorlardı. Bu özdenetim becerileri için egzersiz yapmanın, medyanın bizi inandırmaya çalıştığı şeyin aksine dışarıdan onay almak yerine sadece içsel huzurumuzu sağlamamıza yardımcı olur. Stoacılar o zamanlar sadece gösteriş yapmak için mükemmel bir vücuda sahip olma çabasının nadiren gerçek mutluluğa yol açtığını biliyorlardı. Genellikle çok yorgunum, yarın büyük bir toplantım var, ağrımak istemiyorum. İşte o kadar stresliyim ki egzersiz yapmayı düşünemiyorum gibi bahanelerle egzersiz seanslarımızdan kaçınırız. Çoğumuz çeşitli nedenlerle egzersizden kaçınsak da hem fiziksel hem de ruhsal sağlık için inanılmaz faydaları vardır ve bunu rutinimizin bir parçası olarak tamamen göz ardı etmemeliyiz. Spor yapmak veya spor salonuna gitmek olsun. Her türlü egzersiz faydalıdır çünkü bizi iyi hissettiren, endorfin olarak bilinen beyin kimyasallarının bir selini serbest bırakır, stres seviyelerini azaltır ve ruh halini iyileştirir. Akşamları egzersiz yaparsanız daha hızlı uykuya dalmanıza bile yardımcı olabilir, kendiniz dinlenmiş ve ertesi güne hazır hissedersiniz. Zihninizi temizlemek için tempolu bir akşam yürüyüşü yapma konseptini de dahil edebilirsiniz. Yürürken havayı ve etrafınızdaki ortamı fark edin. Zihninizin günün derin düşüncelerinden altında yavaşça yürürken gece gökyüzünü izlemeye geçmesine izin verin. Vücudunuzu ve etrafınızdaki doğanın güzelliğini takdir etmek, yoğun bir günün ardından zihninizi temizlemenize ve iyi bir gece uykusuna hazırlanmanıza yardımcı olacaktır. Gününüzü gözden geçirin. Hiçbir şey, hayatınızda gözlemlediğiniz her şeyi sistematik ve gerçek bir şekilde araştırma yeteneği kadar zihni genişletme gücüne sahip değildir. Stoacılar, düşünmek için en iyi 2 vaktin sabah ve akşam olduğuna inanırlar. Düşüncelerinizi bir sabah günlüğüne yazarak ve geçen günü gözden geçirerek yaklaşan güne hazırlanın. Marcus Aurelius, kişisel netliğe ulaşmak için kendi günlük yaşamını ve düşüncelerini gözden geçirme niyetiyle meditasyonlarını yazdı. Günlük eylemlerini ve seçimlerini sürekli olarak izledi. Stoacılar, kişinin kendi eylemlerinin farkında olmasının önemini vurguladı ve daha fazla farkındalığa ulaşmanın bir yolu olarak her günün sonunda olanları gözden geçirmek için zaman ayırmanın önemini vurguladı. Stoacılar, bu tür bir dikkati, kişinin eylemlerine öz farkındalık getirmeyi ve bunların kişinin yüksek benliğiyle uyumlu olup olmadığını kontrol etmeyi amaçlayan bir dikkat olarak adlandırdı. Stoacılar bu tür günlük düşünceyi şuna benzetti. Bir davayı mahkemede sunarken, günlük eylemlerinizi ve seçimlerinizi kendi kendinize inceleyerek gününüzü hatırlar ve yargılarsınız, sonra bunları sistematik olarak gözden geçirirsiniz. Bu bir yargılama uygulaması olarak düşünülmemelidir. Daha ziyade, gelecekte daha iyi kararlar almanız için size rehberlik edecek şefkatli bir incelemedir. Bu tür günlük incelemeyi yatmadan önce geçen günü hatırlamak için zaman ayırarak gece rutininize dahil edebilirsiniz. Uyandığınız andan itibaren günün her anını gözden geçirin. Yaptığınız çeşitli seçimler ve eylemler üzerinde meditasyon yapın. Bugün neyi iyi yaptınız? Hangi duyguları deneyimlediniz? Gününüzün hangi kısımları rahatsızlık verdi? Bugün olanlardan nasıl ders çıkarabilirsiniz? Bugün yapmak istediğiniz ama başaramadığınız şeyler nelerdir? Günlük düşünceler, Stoacı felsefede önemli bir rol oynar. Bugün başarmak istediğimiz şeyleri not ederek, ertesi güne hazırlanmamıza yardımcı olurlar. Ayrıca,
günlük eylemlerimizin gerçekten olmak istediğimiz kişiyle uyumlu olup olmadığını değerlendirmek için de çok önemlidir. Örneğin, gününüzün gözden geçirilmesi sırasında sabah kahvenizi alırken bir yanlış anlaşılma nedeniyle yaşadığınız tatsız bir etkileşimi hatırlayabilirsiniz. Bu etkileşimin sizi nasıl rahatsız ve sinirli bıraktığını, bu karşılaşma üzerinde durarak geçirdiğiniz zamanı ve bunun sabah ruh halinizi nasıl etkilediğini vurgulayacaksınız. Bu olayı fark ederek durumu farklı şekilde nasıl ele almak istediğinizi veya bu etkileşimin gününüzün genel bağlamında nasıl önemsiz hale geldiğini düşünebilirsiniz. Benzer bir durumla bir daha karşılaştığınızda buna daha fazla farkındalıkla yaklaşacaksınız. Geceleri günlük ilerlemenizi gözden geçirmek için zaman ayırmak, stoacı bir hayat sürmeye doğru önemli bir adımdır. Marcus Aurelius'un sözleriyle içsel bilgeliğinizi düşünün. Okuma ve yazmada ustalaşmak bir usta gerektirir. Hatta daha da fazlası, bir bilge, belirli bir alanda deneyimli kabul edilen ve bilgeliğiyle saygı duyulan kişidir. Bu bilge, birçok insan için yargı ve uzmanlık açısından bir rol modeldir. Stoacılar, bilgelerinin eylemlerinin ve kendilerinin eylemlerinin uyumlu olup olmadığını düşünmek için ayrılmış zamanları olmasına önem verirler. Marcus Aurelius, bilgesinin Stoacı felsefenin kurucusu Zeno olduğunu düşünüyordu ve sık sık kendine "Zeno ne yapardı?" sorusunu soruyordu. Bilgenin tefekkürü, esasen gününüzü veya olduğunuz kişiyi düşündüğünüz ve kendinize rol modelinizin ne yapacağını sorduğunuz bir gece anı olmalıdır. Rol modeliniz, tanıdığınız biri veya sadece ideal bir kişi kavramı olabilir. Bu kişinin net bir tanımına sahip olmak önemlidir. Böylece eylemlerinizin rol modelinizle uyumlu olup olmadığını düşünebilirsiniz. Gece, rutininizin bir parçası olarak rol modelinizi hatırlamak ve kendinize rol modelinizin yapacağı gibi davranıp davranmadığınızı sormak için birkaç dakika ayırın. Hayatınızın rolünüzle daha uyumlu olması için yarın hangi şekillerde gelişebilirsiniz? Bugün kendinizde rol modelinizin hangi özelliklerini belirlediniz? Gece rutininize birkaç dakika ekleyerek bugün yaşadığınız durumları ve rol modelinizin tepki vereceğine inandığınız şekilde tepki verip vermediğinizi düşünün. Yarınki seçimleriniz konusunda farkındalığınızı artırabilir ve sizi daha iyi bir insan yapabilir. Derinlemesine hayran olduğunuz kişi sayısı 5'ten fazla olabilir. Marcus Aurelius'un sözleriyle daha yüksek bir bakış açısını benimseyin. Meseleyi bütünüyle ele alın. En küçük parçasına sahip olduğunuz ve bütünüyle zaman size kısa ve anlık bir süre atanmışken, kaderin işlerini ve bunlardaki payınızın ne kadar küçük olduğunu unutmayın. Marcus Aurelius bize hayatı kozmik bir bakış açısıyla düşünmemizi veya yukarıdan bir bakış açısına sahip olmamızı tavsiye ediyor. Yukarıdan bir bakış, hayatınıza genişletilmiş bir bakış açısı benimsemek ve kendinize ve gününüze kişisel duyguları ve endişeleri ortadan kaldırmak için. Üçüncü bir şahıs perspektifinden bakıyormuş gibi bakmak anlamına gelir. Akşam rutini ve perspektif geliştirme. Marcus Aurelius'un akşamları hayatını kozmosun bakış açısından yansıttığı ve bugünün dünyasında sınırlı kişisel bakış açısını aşmak için önemli bir meditasyon zamanıydı. Evden her çıktığımızda dikkatimizi dağıtan pek çok şeyle karşılaşıyoruz. Reklamlar, haberler, görüşler ve dikkat dağıtıcı içerikler. Evde olmadığımızda ya telefonlarımızdayız, ya radyo dinliyoruz, ya televizyon izliyoruz ya da bilgisayar kullanıyoruz. Tüm bunlar zihinsel yorgunluğa yol açıyor. Düşünmek ve nefes almak için yer bulmak gitgide zorlaşıyor. Dikkatimiz sürekli olarak uygulamalar, oyunlar, videolar ve TV şovları tarafından çekiliyor. Ve bu durum sorunlarımızla, kaygılarımızla, streslerimizle ve taahhütlerimizle başa çıkmamızı güçleştiriyor. Marcus Aurelius'un stoacı egzersizi, bakış açımızı kendimizden daha üst bir seviyeye taşıyarak bu sorunların ağırlığını hafifletmek için harika bir yöntemdir. Akşamları sessiz bir zaman ayırarak çevremizi, vücudumuzu, evimizi ve birlikte yaşadığımız insanları gözlemleyebiliriz. Onların ne hissedebileceğini, hangi sorunlar, umutlar ve korkularla yüzleşebileceklerini düşünmek
dünyaya daha geniş bir perspektiften bakmayı sağlar. Bu bakış açısını daha da genişleterek ülkemizi, gezegenimizi ve evreni göz önünde bulundurmalıyız. Bu şekilde kendimizi bir bütünün parçası olarak görür. Dışarıdan bakarak kendimizi ve endişelerimizi daha nesnel bir şekilde değerlendirebiliriz. Kendi endişelerimizi uzaklaştırmak, duygusal engelleri aşmamıza yardımcı olur. Tıpkı başkalarının sorunlarıyla ya da evrenin enginliğiyle karşılaştırdığımızda gündelik meselelerimizin ne kadar küçük olduğunu fark etmemiz gibi. Ailenizle zaman geçirin. Marcus Aurelius, yaşamın geçiciliğine dair farkındalık geliştirdiği için her akşam ailesiyle vakit geçirmeye önem verirdi. Ölümlülüğümüzü hatırlamak, sevdiklerimizle daha çok zaman geçirmemizi sağlar. Günün sonunda sevdiklerimizle geçirilen her anın kıymetini bilmek gerekir. Aurelius, çocuklarını ve eşini çok sever, onları yataklarına yatırır ve geceleri onlara sevgiyle veda ederdi. Aynı şekilde modern yaşamın talepleri arasında ailemize yeterince zaman ayırmamak, pişmanlıkların başında gelir. Bir hemşirenin söylediği gibi, ölümcül hastalar genellikle en büyük pişmanlıklarının çocuklarıyla daha fazla vakit geçirememek olduğunu dile getirirler. Modern dünyada ailelerle geçirdiğimiz zaman giderek azalıyor. Bu yüzden aileyle kaliteli vakit geçirmek, güçlü bağlar kurmak, güven duygusunu pekiştirmek, çocuklara değerler aşılamak ve hayatın güzelliklerini birlikte paylaşmak çok önemlidir. Sabahlara hazırlanın. Marcus Aurelius, her sabah erkenden uyanmanın ve o günü en verimli şekilde değerlendirebilmek için önceden hazırlık yapmanın önemini savunurdu. Aynı zamanda sabah hazırlıkları akşamdan başlar. Ertesi güne hazırlanarak neyi başarmak istediğimizi düşünür ve bu düşünceleri gece boyunca zihnimizde taşırız. Bu hazırlık, zihnimizin sabah çok fazla karar almadan güne başlamasına yardımcı olur. Aynı zamanda gündelik küçük kararları akşamdan çözerek sabahları zihinsel olarak rahatlayabiliriz. Ertesi güne hazırlık sadece daha verimli bir sabah rutini oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda gece boyunca uyandığınızda size endişe ve stres yükü taşımaz. Bu düşünceler sadece kişisel sağlığınız ve başarılarınız için değil, aynı zamanda yaşam kaliteniz için de önemlidir. Marcus Aurelius'un öğretileri, günlük hayatımıza entegre edebileceğimiz büyük değerler taşır. Her gün modern dünyanın gürültüsünden kaçıp, içsel bir huzur yaratmak, ailemizle vakit geçirmek, yaşamın geçiciliğini kabul ederek sevdiklerimize daha fazla değer vermek, sabahları enerjik bir şekilde başlamak, tüm bunlar hayatın daha anlamlı ve huzurlu geçmesine yardımcı olabilir. Unutmayın, her gün yeni bir başlangıçtır ve bugünü en iyi şekilde yaşamak, yarının belirsizliklerine karşı en güçlü cevabımızdır. Hayatınızı daha derinlemesine düşünmek ve her anın kıymetini bilmek için bir adım atın. Bu yolculukta her küçük değişiklik büyük bir fark yaratacaktır. Şimdi bu öğretileri hayatınıza entegre edin ve her günü bir fırsat olarak değerlendirin. Stoa Focus kanalımızda paylaştığımız bu kısa videomuzdan memnun kaldıysanız kanalımıza abone olmayı ve daha fazla Stoacı bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın. Hayat yaşamaya değer, mutluluk hakkımız. Sağlık ve mutlulukla. Hoşça kalın.